Hambai media rokno. Chwng tini keha press meet khaini baidhyo ma phaiya, YTF ni wngya, tini ro Central District chwng mili keha chini Karbook Constitution, 43 Karbook Constitution, keha chini YTF ni program tor wngnai. Abo program khe 21 tarik 8 mas 2022 khlai wngnai abo. Abo bo joto chini 30 ta bisini borok rokno joto invite khaijak chini youth rokno joto phai mai man bagwi. Abo khe chini bwskang election ba Bidhan Sabha joto chwng khlaiye chwng discuss khailainai. Abo discuss no twiye chwng mwtwi jaga hamya tong, mwtwi jaga kaham tong, chwng abono discuss khailai bagwi jotono chwng invite khaio. Chwng location wngnai jaga khe chini Karbook Multipurpose Hall o. Time wngha 10 ta ni simi wngnai, jotono phaiye man bagwi chwng kabujao. Ro chini joto tongpaio, central ni pho tongo, hwnkhe district pho tongo. Jotono tabuk sa request khe jao, joto phaiye man bagwi 30 ta bisini rokno. Hambai.